Bonjour à tous, bienvenue dans une vidéo où on feuillette un carnet, un grimoire, un journal, que sais-je. Ici, ça va être un livre altéré, donc un livre dans lequel je fais des collages, de la peinture, etc. Et c'est une redite d'un cours que j'avais déjà exploré auparavant. Un cours de Vanessa Oliver-Lloyd, que vous connaissez peut-être sous le pseudo Dans mon crâne. Et le cours s'appelle The Inner Heroine. J'avais déjà fait un livre altéré sur le sujet il y a quelques années. Je vous mets le lien vers cette vidéo dans le petit i pour que vous puissiez aller voir si ça vous intéresse. Et ici, j'ai refait le cours sur un format beaucoup plus grand. C'est du format A4. Voilà donc la comparaison au niveau des dimensions. J'avais envie de vraiment m'étendre et d'utiliser des très grandes images pour ce projet. Ça va pas être du gâteau à filmer puisque c'est assez grand, mais je ferai mon possible. Évidemment, je mettrai en description de la vidéo toutes les infos sur le cours en lui-même et les réseaux sociaux de Vanessa pour que vous puissiez aller voir son travail également.